Isixesha ukuzana ixesha lokuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo malibe nani. Iyaqosheliswa ngokuhlwa nje inkomfa yonyulo ye-ANC kwiphondo laKwaZulu Natal. Le nkomfa nalapho kunyulwe khona umnumzana Siboniso Duma njengosihlalo we-ANC kwiphondo inconywe ngaphandle kwamagingxigingxi benawo. Umongameli Cyril Ramaphosa useqongeni sithetha nje make simcaphule kancinane. We have enacted many rights and that are demanded in the Freedom Charter. Despite all this progress, we have still to fully achieve the real vision of the Freedom Charter. That task, comrades, the achievement of the vision of the Freedom Charter, remains central to the mission of the African National Congress and the broader democratic movement. Our greatest challenge at this time is to effect the demand that is inscribed in the Freedom Charter that the people shall share in the country's wealth. Although there has been some progress in improving the economic position of a number of South Africans, black South Africans in particular, through redistributive and affirmative action policies, the country is still defined by widespread poverty, unemployment, and inequality. This situation has also been worsened by a number of things that have happened during the course of the past 3 or 4 years. Our focus must therefore be on the implementation of the radical transformation of our economy and society as set out in our National Development Plan, our 54th National Conference resolutions, and our 2019 election manifesto. These, comrades, are the foundation stones on which our plan is based, and they are the foundation stones on which we can engender transformation and economic growth. Our past Lo mongameli wombutho omkhulu umnumzana Cyril Ramaphosa ethetha kwinkomfa eqhuba ye-ANC kwaZulu Natal. Ukanti ke ngokusiqhagamshelana ngqo nomhleli wezopolitiko kwelijelo umnumzana Mzwandile Mbeje kule nkomfa. Mzwayi siyakwamkela. Khawuthi gqabagqaba ngemiba ethe yabaluleka kule nkomfa. Sibonga kakhulu sibingelele nakubalaleli njengoba ke umuzo omongameli njengamanje ukhuluma ke nenkomfa ekhona lapha kwaZulu Natal. Mhlambe ke nje ngizokhumbuza abalaleli ukuthi sekunobuholi obusha obukhethwe ke izolo ebusuku. Usihlalo omusha ke uSiboniso Duma esekelwe ke uNomagugu Simelane Zulu kuthi unobhala omusha kube ubheka imtolo bese kuthi ke isekela ke nobhala kube uSipho Hlomuka bese kuthi ke umgcini mafa kwalesifundazwe ke manje sekudokotela Ntuthuko Mahlaba ke ilabo ke abakhethwe izolo bekhethwe ukuthi ke behole lesifunda. Uzokhumbula phela ukuthi ke lesifundazwe saKwaZulu Natal siyavuya singesikhulu kakhulu ke kweze-ANC uma ngabe kuyiwa nje enkomfeni njengoba lonyaka ngoDisemba kuzoya enkomfeni yokukhetha ubuholi. Lesifunda sizocabanga nazo ukuthi mhlambe kukhona esizofuna ukwazi ukwenza ukuthi sikwazi ukukhetha mhlambe abantu esibafunayo. Uzokhumbula ukuthi ngo-2017 naphezulu ukuthi ke siyisifunda esikhulu asikwazanga ukukhetha ngisho noyedwa esasifisa ukuthi ebe lapho ngenxa yokuthi ke kwakunenhlukwano. Asazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani ke phela uma ukuthi ke nakulonyaka futhi baya enkomfeni mhlambe uma ukuthi abekho into abavumelane ngayo kumbe ke bekhulumisana futhi ke nezinye izifundazwe ngoba phela asikho isifunda esisodwa esingazenzela sisodwa kufuneke sikwazi ukuhlangana sikhulume nabanye. Njengoko sawushilo ke Shando kaNdaba njengoko kukhona utshintsho kubunkokheli ingabe ikamva lenkulumo baphathiswa yaKwaZulu Natal umnumzana Sihle Zikalala kuhulumende lithini njengoko usihlalo wephondo ingomnye nguko. Ngokumthetho mhlambe ukube asinalo ulwazi ukuthi kwenzekana esikhathini sedlule mhlambe ngabe sithi sididekile ngaphandle ke uma ukuthi lobuholi buzokwenza ngendlela ehlukile.
uzokhumbula ukuthi yena umnumzane Sihle Zikalala ngesikhathi eqeda ukuqokwa njengosihlalo wasesifundazwe umuntu wayekade ephethe njengondunankulu walapha kwakusenzo Mchunu akuphelanga isikhathi esingakanani ke wabe ke usenzo Mchunu ke esekhishwa njengoba undunankulu walesifundazwe into ke eyenzekile ke mhlambe abantu abaningi abayibhekile ukuthi mhlambe kuzophinde kwenzeke into efanayo kodwa uma sikhuluma ke nobuholo obusha izolo ebusuku buthe abujahile ukuthi bugudluze abanye abantu kodwa ke mina nawe siyazi ukuthi kwezepolitiki mhlambe into abantu abayishoyo abayilandeli ngezenzo ulwazi esinalo lwaphambilini lusitshela ukuthi ubuholo obusha balesifundazwe cishe buzoqala bugudluze lobu obukhishiwe sizobona ke makhamba isikhathi ukuthi ngabe lokho esikuqagulayo kuyiqiniso noma cha Sithi Chochubeko Shadukandaba lo ngumhleli wendaba zopolitiko kwelijelo umnumzana Mzwandile Mbeje sasaza ngqo ekwinkomfa ye-ANC eThekwini ukanti usihlalo we-ANC kwiphondo lomhlakoloni Ugqir Zamani Saul uthi ye-ANC kufuneka isombulule ngokukhawuleza ingxaki yorhwaphilizo neyanhlukwane ngaphakathi kulombutho ukuthethe oku ngethuba kwinhlanganiso yebhunga lephondo le-ANC entsukumbini eqhutyelwa eKimberley phambi kokuba kubanjwe inkomfa kazolonke yemigaqo-nkqubo ye-ANC Ugqir Saul uthi ukruthakruthwano kumbutho olawulayo olunefuthe kwinkxaso eyehlayo yeli qela Ugqir Zamani Saul uthi le ntlanganiso iphela ngomso kufuneka iphume nemigaqo-nkqubo eza kuphucula uqoqosho lweli iqubisane ngqo nentswela-ngqesho inzala yemali-mboleko namaxabiso okutya anyukayo amalungu esigqeba se-ANC azimase le ntlanganiso aquka umnumzana Ronald Lamula umnumzana Fikile Mbalula kunye nomnumzana Derek Hanekom kulindeleke ukuba kushukuxwe imiba eliqela kulungiselelwa inkomfa ye-ANC kuzwelonke yomgaqo-siseko organizational program to renew the ANC, to have the ANC to be on a charm offensive, because we are losing credibility, and by losing that credibility, we are losing electoral support. It's been factionalized. Each and every faction has got its own understanding of renewal. We don't have a collective view of what renewal means. And how are we supposed to define the programs that lead us to achieving a renewed African National Congress? Ugqir Zamani Saul uthi ANC kufuneka inyuse umxakatho nanjengoko iphulukene nevoti kule minyaka igqithileyo. Kanti ke usekela mongameli we-ANC umnumzana Umabuza unikezele ngezindlu ezisanda kwakhiwa kwiintsapho ezintandathu ezithwaxwa indlala esishirho nasemangweng ngasePolokwane ukuyinxalenye yenkqubo yenyanga yokukhumbula uba uNelson Mandela oqhaza iintsapho ezihlelelekileyo umnumzana Mabuza uchonge ezintsapho wathembisa ngezindlu ngethuba eseLimpopo kwimibhiyozo yomhla wokuzalwa kwe-ANC ngoJanuwari lo nyaka ebegcwele imigcobo uphuthi litholo ebonisa ngegumbi lakhe lokulala nomyeni wakhe uthi bayaqala ukuba negumbi lile labo lokulala oko bazimanye ngeqhina lomtshato ulitholo ebehlala kwelityotyombe linamagumbi amabini kunye nomyeni wakhe nabantwana kwanabazukulwana ungomnye wentsapho ezintandathu ezihlala kwingingqi yesisishirho nasemangweng nezakhelwe izindlu ngusekela mongameli weli uMabuza ezindlu zinamagumbi amathathu igumbi langasese kunye negumbi lokuphekela elikwayiyo nendawo yokutyela I have suffered and lived in a shack for many years. Many people have come and promised to build me a house but never came back. Mabuza came a few months ago and now I have a house. I am so happy. Umafungwashe kalitholo uthi ibingumcelimngeni ukuhlala endlini emxinwa nosapho lonke. There was no privacy in a two-roomed house and it mostly affected my parents. uMabuza umemelele amashishini abucala ukuba ancede apha kwazi ukunceda khona ukulwa indlala egqubayo kwamanye amakhaya. I don't think government is failing. Of course, there are too many people on the waiting list. So we cannot fold hands, all of us, and say government must do everything. So we must try and improvise. Look, we have changed six families.
without waiting for government. So this is what the ANC must do. We can. uMabuza ukotyelele kwifama yemifuno nephethwe ngabasetyhini esishirho. iDA kumasipala waseNkomfa eMpumalanga ityhola ngelithi iyantlukwano phakathi kwe-ANC kulo masipala ichaphazela ukuhanjiswa kwenkonzo. Ooceba abathandathu kuquka usodolophu kunye nosomlomo womasipala bagxothwe ngumbutho we-ANC ngezityholo zokuba zange balandele imiyalelo ekhutshwe ikomiti yesigqeba yephondo. Lo masipala utsala nzima kwinkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. Iyantlukwano eqhuba ngaphakathi kwiqela le-ANC ikhokelele ekubeni kubekho uphazamiseko kwinkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. iDA ityhola ngokuba imiba yokrutha-kruthano ngaphakathi kwi-ANC inefuthe libi kwinkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. Singumkhandlu sayithola imali siyavuma. Kepha ekutheni kusisebenzise njani? Because ngendlela ukuthi bekude kuqhumana phakathi kwe-executive mayor kanye nemakhansela, especially maybe singathi thina ema-opposition, whereby uthola ukuthi i-village nge-village kune-project. Nangabe le mali kumele ukuthi iyabelwane, le mali buya ku-MIG. Tholakalisa imali leningi bekade itfolwa kuleli wadi la kuhlala khona executive mayor e-ward 15. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi isekhondweni lokuvala izikhundla ezishiywe ngooceba abathandathu abagxothiweyo. Lama-ward councillors ase-ward 3 nase-ward 10. So ngiyo latovalo. Lama-PR councillors ngokwe-process ya-internal yamasipala le-assistwa nge-IEC already wona safiliwe layo ama-PR councillors afile mhla ka-24 June 2022. Wona sekusele only lawa ema-ward councillors. I-by-election yalawo layi-2 lawa itoba khona mhla ka-31 August 2022. Ukanti ziwe phantsi inzame zokufumana i-ANC ukuba iphefumle ngalomba. Iikomiti zepalamente ezijongene nezolimo nophuhliso lwamaphandle kunye nemiba yemisebenzi nengqesho zityelele iifama zaseMpuma Koloni. Kolu tyelelo kuvele imeko aphila phantsi kwazo amafama kunye nabemi bangaphandle abangenampepha zokuhlala kweli. Ezi komiti zifike zingalindelwanga kwiifama zaseMatolo nakwisithili iSarah Bartman. Ezi komiti zifumanise ukuba enye ezifama iqesha ikakhulu abemi baseZimbabwe kunabemi beloMzantsi Afrika, nto leyo ingavumelekanga ngokomthetho wengqesho welizwe. uNomzi Sigaji waqala ukuhlala kwesi sakhiwo nesukwimeko emaxongo susela ngo-1990. Uthi oko wabhatalwa imali encinci kwaye nemeko aphangela phantsi kwayo ayincumisi. Unethemba ukuba olutyelelo lwekomiti luza kuncedisana naye. Into eyenza nzima tata abafuni laa nto yoba mawuphucuke, funeka uba ufumane le senti akunika yona and ungayikhaleli laa senti uyithathe noba injalo. Uba ke wakhala ngulo mntu wena uzawugqothwa. Funeka ungathethi into wamkele qha loo nto akunika yona. Ukanti le komiti ikholelwa kuba kungahlekwa nehlekisayo kumafama abaphatha abasebenzi ngendlela engeyiyo. Abantu abamsebenzelayo bayi-90 ngokutsho kwakhe, kodwa bayi-70 ngabavela ngaphandle. Sithe ke xa sibuza uba kutheni wathi uba akukho bantu apha. Kodwa sithe xa sihamba sisiya apho sizayodibana khona nabahlali, hayi mntana sekhaya, yangubhazalala, babaleka abantu kule ndawo bebehlala kuyo bayotshona ezintabeni nasemahlathini. Umbuzo ke besinawo, xa belapha ngendlela elungileyo bebebaleka ntoni? Le komiti iza kuqhubekeka nomsebenzi wayo kwiphondo laseLimpopo. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eCumakala. Baphila ngoloyiko abahlali baseJobetina eKlerksdorp eMntla-Ntshona njengoko buya busanda ubundlobongela bamaqela emigulukudu. Abahlali bathi luninzi lwaphulomthetho oluqhubeka kule ngingqi kodwa bafumana isisombululo emapoliseni. Kutshanje kubulewe inkokheli yeqela lemigulukudu elibizwe i-Al-Qaeda uAndile Ndamoyi emva kokudutyula ilanga lihlabumhlaba. Umntakwa Bonolavi Phangumso neminyaka eyi-31 ubudala uLuphumlo Phangumso udutyulwe wabulawa kwiiveki ezimbini ezidlulileyo kumrhanelwa ikholeleka kuba uyaziwa ngabahlali. Nangona kunjalo akukabanjwa mntu yaye udade wabo uthi baphila ngoloyiko. Kunecases ezininzi apha basebanintsi abantu abadutyuliwe. Even that weekend
kwadutyula abantu abawuthunga lwasekhaya omnye usesesibhedlela kakaphuma. Iziganeko zophango nazo ziqatsele yaya amaxhoba ngabanini bamashishini. Singenelwe ngabafana abathathu bafike badubula phezulu ukuthi sothuke bathatha imali engange-10,000 to above. Ngisho emaphoyiseni awakwazi ngempela ukukusiza, amanye nawo asabela impilo zawo ngoba there are so called amagroup ama-gangsters esatshwayo phela nabo. Abahlali babongoza amapolisa ekubeni aqinisa inzame zawo zokulwa nolwaphulo mthetho. Ndiyacela abaphezulu emapoliseni khaninyuse nje ikawusi kancinci. Ndiyacinga uba sithethile namapolisa amaninzi bayayazi ngalento amaninzi suba bakhalile uba abanayo i-support bayibize nge-manpower. Amapolisa athi amaxhobo lwaphulo mthetho ngawo awenza nzima izinto nanjengoko kumatyela amaninzi engezi ngaphambili. Our humble plea to those who are victims of crime is that they should come forward. We will deal with crime and criminality without fear. Kule veki kubanjwe onqeva bayi-15 neJupetini bebanjelwa amatyala aquka ukuba nemipu engekho mthethweni. Usapho lentwazana eneminyaka emibini yazalwa nomlebo ophezulu ohlukene iCliff Lip and Palette ngolwasemzini lwaseMpuma Koloni lucela uncedo. Usapho lakwaConjwa luthi kudala luzama ukufuna uncedo kwisibhedlele iNelson Mandela Academic eMthatha, kodwa esi sibhedlela sikwazanga kulunika uncedo lotyando olufunekayo. Ukuzalwa enenyeke ecandekileyo kubangela angakwazi ukuthetha nokutya kakuhle. Lo mntwana oneminyaka emibini udinga ukujongwa kwinto yonke ayenzayo. Uyatyiswa kuba ukutya kuye kungene nasempumlweni xa esitya. Umntana simzale ngo-21 kaFebruary 2020. Sihlale esibhedlele 3 weeks. Saphuma kodwa umntana zempinde ndibe naye xa inenyanga bazama operator. But zange bayenze loo nto. Ndaye ndiqalela ii-dates ndibanensiya mbona bangayenzi. Ndiziva kabuhlungu because nabantu balapha ekuhlaleni bayamgezela neetshomi zakhe. Ndicela urhulumente okanye umntu ongakwazi andincedise umntana wam afumane uncedo. Umakhulu womntwana uthi babemvalela endlini. Emva kwenyanga abamlungisanga nasebuyeni kwakhe usonke ufumene ingxaki walapha ekuhlaleni ehlekwa ngotshomi bakhe. Kuziwe kube sisiqhupha endleleni kuthiwa yizani uzobona le ntsomi zele usisonke. Isebe lezempilo lithi belijonga iimeko ezingxamisekileyo ngenxa ye-COVID-19. Ekuqaleni kwe-COVID-19 kwaye kwafuneka ukuba sehlisa amanani kwezinye iimeko ezikhethiweyo kwalasele ngakumbi kwi-emergency care. Loo nto iye yabangela ukuba sibe ne-backlog kwezinye surgeries. Kodwa isebe likwiphulo lokunciphisa amanani kangangokuba sele sithethathethana noSmile Foundation ukuba senze iphulo eliza kujongana nokwenziwa kwezi-operations eNelson Mandela Academic Hospital. Olu sapho lucela uncedo ukuze umntwana afumane ukuhlinzwa. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Ibanyana zintshatsheli ze-Afrika ukukusemva kokuphumelela indebe yetumente ye-Africa Women's Cup of Nations ngokubetha ilizwe ebelisingathe le tumente eMorocco ngamanqaku amabini kwelinye Rabat phezolo. Kuminyaka engama-26 edlulileyo iqela libafana laba zintshatsheli ze-Afrika kwaye ngoku kweli tyeli banyana nayo izintshatsheli ze-Afrika. Le mpumelelo iliqela lalapha ekhaya ndiyona incumisayo njengokudala lizama ukuba zintshatsheli ze-Afrika. I've tried many times as a player to win this medal. I got a silver in 2018, but this one is so sweet. This one is so sweet because we waited 4 years. Eliqela nabadlali abaphambili nabadlala kumazwe aphesheya. It's been a build up of hard work, of struggles, of commitment, and finally we did it. It's for everyone that's been part of the national team before us, with us, and for the young girl that's still coming. We've got it. Now it's just we need to be consistent, in becoming champions in everything that we do. Have to go to the World Cup and perform to the best of our abilities. We are growing as a nation, and I urge all corporate South Africa to just come on board and support us, please. I don't know what we need to do for you guys to see us. Umqeqeshi ubanyana uthi uye waxola kakhulu nje kwabadlali bakhe baye bayilandela imiyalelo yakhe.
babambele ndebe emva kokuphoxakana ngo-2018 ngethuba bebethwa yiNigeria kwi-finals zale tumente. Lithuba futhi lapha yaphakusi nethi. Eli qela liza kugaleleka apha ekhaya ngoLwesibini. Kanti ke abantu bavuyisene nebanyabanyana kwikhasi lethu leWhatsApp. Kuhle msasazi xa bethe noko elizweni basenza proud nathi ngesoccer because besingasathathwa serious eAfrika ngenxa ke team esinayo yamadoda angawiniyo. Banyana yenza umsebenzi omkhulu kakhulu, siyayibongela kakhulu iliphakamisile iflag laseNingizimu Afrika yabuya nayo indebe. Ngaphansi kwesimo esinzima kakhulu ihlole begcwele lapha e-stadium zibakhanyisa emehlweni kodwa bakwazile ukuthi banqobe. ISAFA sekumele yenze isithembiso ke ikhokha amabonus ewabathembisa bona. Ithi uncu kwibanyana ibuye nayo indebe eMorocco. Ingaske nebafana ifunde lukhulu apha kwibanyana. Abulela kakhulu kubanyana. Kuyabonakala into yoba amanina xa inikwe ithuba enza ngendlela yokuzimisela. Sithi kuni siyabulela ngokubeka elilizwe kumanqanaba aphezulu. Siyalibongela kakhulu iqembu lebanyana benze umdlalo wamuhle kakhulu basenza sazincoma ngobukhona babo noma ngabo. Ndifuna ukuthi banyana enkosi kakhulu ngokunyusa iflag yomZantsi Afrika. Inkulu kakhulu enizileyo. Kodwa ke into endifuneka ndiyibone ke ndike ndifundise isifundo abafana ke kudlale nje ke nidibane ke into endifuna uyibona nje incinci nje akho ndibethe nje into encinci nje. Umbengo mndiya ucima umlilo makuthethi bomnyama kuvele kukhanya kube chosi behele.